Наци библиотекинче Анатолий Хмыт прозаикӑн ҫӗнӗ хайлавне пахаларӗҫ. Вунӑ кӗнеке авторӗ Турай приключениллӗ романне Афганистан вӑрҫипе ҫыхӑнтарнӑ. Тутарстанри Аксу районӗнче ҫуралса ӳснӗ Анатолий Хмыт – педагог. Чылай ҫул Шупашкарти вунсаккӑрмӗш шкулта чӑваш чӗлхипе литератури вӗрентет. Директор ҫумӗ пулса та ӗҫленӗскер Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ учителӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Ачасемпе ӗмӗр ирттерекен вӗрентекен роман хыҫҫӑн роман ҫырса кӑларни тӗлӗнтерет. Ҫак роман ӗнтӗ ман хамӑн пурнӑҫ тӗллевӗ тесе шутлатӑп, ҫавӑнпа та хамӑн пурнӑҫ тӗллевне пурнӑҫларӑм. Ку романпа эпӗ хамӑн пурнӑҫ тӗллевне чарасшӑн, шӑл йӗрсе выляса кулса тейӗпӗр, Афганистан ҫинчен ҫырма пӑрахасшӑнччӗ, анчах та шӑпаран аякка иртейместӗн, Афганистанран тухаймастӑп эп. Халь ҫӗнӗ кӗнеке пуҫларӑм эпӗ. Кӗнеке хӑтлавне Хмытӑн пултарулӑхӗпе кӑсӑкланакансем, ӗҫтешӗсемпе ҫарташӗсем пуҫтарӑннӑ. Романсен прототипӗсем те пур. Анатолий Дмитриевичӑн хайлавӗсем чӑнлӑха тӗрӗс хаклама ӑнтӑлнипе паха. Вӑл хӑй те 1982 сакӑрӑн ҫулсенче ҫар тивӗҫне Афганистанра пурнӑҫланӑ. Вӑрҫӑ тамӑкӗ витӗр тухнӑ. Романра фантасмагориллӗ ӗҫсем те пулса иртеҫҫӗ, теҫҫӗ вулакансем. Ал-ура хӑй тӗллӗнех, этемсӗрех чупса ҫӳренинче тӗл пулать. Пӗрре кӑна мар. Ку, паллах, чи малтанах вулакана тӗлӗнтерсе ярать. Кайран кӑштах шиклӗх те ҫуралать чун-чӗрере. Пӑхатӑп та вот Коранран мар-ши вӑл тесе шутлап. Коранри вуламан эп Корана. Тӗнче пӗтсе килес вӑхӑталла ҫавӑн пек татӑк аллӑ урасем чӗрӗлсе тӑрса чупса ҫӳреме пуҫлаҫҫӗ. Пуль тесе ҫавӑн пек ӑнлантӑм эпӗ. Ҫавӑнтан пуль тесе шутларӑм. Пысӑк калӑпӑшлӑ хайлав ҫырнӑ чухне ху курни-илтни кӑна ҫителӗксӗр. Нумай пӗлмелле, тӗпчемелле, архивра лармалла. Романра сӑнар нумай, ӗҫсем тӗрлӗ вырӑнта, тӗрлӗ халӑх хушшинче пулса иртнӗрен темиҫе тӗн, культура, тӗнчекурӑм явӑҫса сюжета интереслӗ аталантарма пулӑшаҫҫӗ. Приключениллӗ хайлава фэнтези текен те пулчӗ. Тавлашуллӑ ыйтусем тухса тӑнине те палӑртрӗҫ. Ку кӗнекере чӑннипех те Анатолий Дмитриевичӑн пултарулӑхӗ хӑпарса пыни сисӗнет. Роман вулама пуҫласанах хӑйӗн сюжечӗпе туртса кӗрсе каять. Вӑл ҫак чура ӗнтӗ вӑл эп ӑна вуласа пытӑм та чӑвашсен вӑл паттӑрӗ евӗрлӗрех те вӑл кунта ун икӗ пуҫлӑ ҫине пӑхса вӗсем пӗҫерсе ҫиеҫҫӗ вӗлерсе. Унта тӗрлӗрен ҫакӑн пек паттӑрла кӑтартать ӗнтӗ ӑна вӑл. Ҫав вӑхӑтрах кунта пире ҫывӑх темӑсем, пире шухӑшламалли япаласем питӗ нумай. Вӑл теологипе те ҫыхӑннӑ, тӗнсемпе-мӗнсемпе. Кунта христианство, мӑсӑльмансем, пирӗн хамӑр ӗлӗкхи халӑх тӗнӗ тӑрать. Вӗсем мӗнле ҫыхӑнса, явӑҫӑнса, аталанса пыни питӗ кӑсӑклӑ. Этем ӗмӗрӗнчи тӗп ыйтусене пурнӑҫпа вилӗм, чыслӑхпа сутӑнчӑклӑх, ӗмӗтпе ӗмӗтсӗрлӗх ыйтӑвӗсене тапратнӑ романа вулама малтан хатӗрленни кирлӗ терӗҫ пухӑннисем. Кӑсӑкланакансемшӗн вӑл халӑхӑн ӗмӗртен пуҫтарӑннӑ ӑс-хакӑлӗпе паллаштарнипе те интереслӗ. Кунсӑр пуҫне Турай этемлӗхшӗн вӑрҫӑ мӗне пӗлтерни ҫинчен шала кайса шутлаттарать. Вӑрҫӑ унта хутшӑннӑ кирек хӑш ҫынна та амантса кӑларать. Тӗрӗс-тӗкел алли-ури сывӑ пулсан та ҫын чунӗпе аманса тухать ҫав вӑрҫӑран. Анатолий Дмитриевичӑн та ман шутпа ҫак ҫырнӑ хайлавӗсем ҫак унӑн чун ыратӑвӗ тесе шутлап. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Олег Цыпленков.